Масрукъ ибн аль-Адждагь жери табиинхэм ящыщщ ар. Абы къеӏуэтэж, Махуэ гуэрым дыщысу жи Куфэ лъэныкъуэмкӏэ, Иракым. Зылӏ къэпсалъэри, мыуэду жиӏа къемэт махуэм ӏугъуэ, ӏугъуэ цӏыхухэм къахыхьэнурэ, мунафикъхэм я тхьэкӏумэри я нэри иубыдынущ, яни зыри ямылъагъужу, зыри зэхамыхыжу ищӏынущ. Муӏминхэм а ӏугъуэр ауэ сытми пыху-щыху хуэдэу зыхащӏэнуращ, къригъэпсу нэгъуэщӏу зыхащӏэнурэ ящхьэщыкӏынущ. Жери ар щыжиӏэм, абы тӏэкӏу дыкъигъэгузэващ, уа мыр моду щыту пӏэрэ, жи, жари. Арати, Ибн Мэсӏуд, радиаллаху анху, щыӏэт абыкӏи. Абы дей дыкӏуащ, дыкӏуэри жетӏыжащ, мыра, абы лъабжьэ иӏэ зыгуэр мыбы жиӏам. Арати, Ибн Мэсӏуд егъэщӏауэ щысти, къызэфӏэтӏысхьэри, Къэгубжьауэ мыр жиӏащ. Зыщӏэм, жиӏащ, и щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым жреӏэ, жиӏащ, ищӏэр. Зымыщӏэм Аллаху а'лэм жреӏэ, Алыхьым нэхъ ещӏэ жреӏи, лей жремыӏэ. Щӏэныгъэм щыщщи, умыщӏэм теухуауэ Алыхьым нэхъ ещӏэ жыпӏэныр, жи. Мыпхуэдэ щыӏэм, жи, абы зэрыжиӏам хуэдэу щыткъым ар, атӏэ а Къурӏэным къыщыкӏуа Ад-Духъан жиӏэ. Сурэ хэткъэ Къурӏэным Духъан сурэ ӏугъуэ жиӏэу. Абы зи гугъу ищӏыр къемэт махуэм къекӏуэкӏынуракъым, жи. Атӏэ нэгъуэщӏ. Ауэ абы ипэ сыт жиӏэр бегъымбарым Аллаху Тэхьэлэ къыжриӏащ. Мис а нобэ дыкъызэджа, нетӏэ дыкъызэджа аятыр къехь. Сэ фэрыщӏагъ зыхэлъхэм сащыщкъым, жиӏэ. Мис а фэрыщӏагъэм щыщщ, умыщӏэр сощӏэ жыпӏэныр, жиӏэурэ.